Республика Пазнан тоғазық дұзынды муниципаны бүдістер бастары пір өнандықтанар. Сөп-сап чөкшана ондайларға олар кемді неместер. 2019 жылдан пастағы январидан сығары ХКЖ-ді сөп-сапты шиы тартты пастер региондағы оператор. Андық статус алып алған Москвадағы компания. Ши ол тоғысты толтырырға бірде ондай түстірбен. Компанияна техника зада шоғыл ал аймақтарды сөп-сапқа өнетін орынарда көрілбен. Болған муниципалитеті көпшілер арызна пос ондайлары салып барғанар. Региондағы оператор келсе хайде болары сағым бірде пілтістігін емес. Бүгінге паларлы тұрғызылып барғанар. Сөп-сап чөкшан компанияна өдірлерға соры город, ағбын пілтері алтай базы асқыс аймақтары бірде темден еместер. Ана оқсиды керек Орджоникидзен ашыра аймақтарынды. Харытастағы полигонға амдартын еледі ырық. Ақшызы да еледі сықпырыр. Бұл закон амда ол неме, аны шықтысқа параға шарабыз. Ануға ну вот албалгая, значит, про семья, значит, тут кызы прописаны улдың аразында, вот тариф, да пишус, шибрга и к салковы про кызының, вот пишус, значит, салковы, значит, прайды перебзай керек. Значит, вот пусарин улыр, вообще, значит, нема, хайде тюлебен, я, или хайда, анда отхода паралар, кем-то кюще, печка, да, кем-то хайдарта апарши, значит, ну, а мэнды керек тюлега. Правительство да ирканчилыгда сөп-сапты тёкшаманын алнандағы ондай нахалқсаларға региондағы операторнан тоғын мысқашарыдыр алған. Өнетін тоғышы өмет өстіл барған. Ол шебір капез декабрға шетіріп, о тоғыстан салтырын ескірп берерге керек.